No ta asina ku durante aña tin diferente nan ta yama nan FIFA break, anto ku bo ta haña ekiponan e paisnan ta bai hunga friendly game, ke menti nan ta bai entrená, prepará nan mes pa e e turnoinan ku tin i pa e eliminatorio di di Kopa Mundial ku tur eseinan. Anto den kaso aki tambe tin un FIFA break den luna di mart, anto via nos. Meneer ku ta traha pa komunikashon pa nos, Pedro Velasquez, el a drenta den kontakto ku un kompania nan su bisa di di Spaña, anto ku ta organisá sort di weganan ei. Anto el a yega asina leu ku nan a yega na ku nos por bai un friendly game kontra San Salvador na Merka. Anto asina e kos a kuminsá kana ku ora ki nos ta dje leu ei ku nos por bai partisipá den e partido, e friendly game kontra San Salvador. E wega ta bai tuma lugá dia 20 di mart na Washington, na Merka. Anto e ta kuminsá ocho or djanochi. Anto nos ta enfrentá, manera mi a bisa kaba, San Salvador. Anto mi tin ku bisa tin mas ekipo einan. Argentina ta ei, di Italia ta ei, Honduras ta ei, kimen di Venezuela ta ei. Kimen lo tin mas di friendly game nan ei. Manera mi sa ku San Salvador ta hunga ku nos dia 20, anto dia 22 e ta hunga ku Argentina. Kimen di ku ègt ta un bon entrenamentu pa e selekshonnan, tantu pa esun di Boneiru, pero pa e otro ekiponan tambe. Esei sigur sigur ta un preparashon, manera bo sa nos a klasifiká pa pa grupo B, i grupo B bo ta haña bo ku ekiponan fuerte. Anto esaki ta nifiká un preparashon pa nos por bai enfrentá e ekiponan den grupo B i di mes ora tambe e refuersonan tambe ku nos tin di Hulanda ku ta bin tambe ta bula di Hulanda dirèkt bai anan pa asina nos por forma nos ekipo pa nos kuminsá prepará pa Liga B. Sí, mi por duna mi tambe via Pedro e tabata tin komunikashon ku su amigunan di di prensa tambe di na Spaña anto el a yega na e idea ku nan a bisa tene aki tin oportunidat aki. Anto el a aserká mi, nos tambe a aserká e hendenan, e organisadornan, nos a yega, mi bisa te ayer nochi lat ainda nos tabata traha di agreement i nos a yega na e agreement ku nos por bai forma parti di e di e e wega ku tin tuma lugá na Washington. Esei sigur si ku nos a bai informá, ta mende pa no wak ta riba kua site nan los pas'é, anto pa nos pone Boneiru na altura ya nan por sigui wega.